Bugün müze ziyareti serimizin 7. bölümünde Antik Dünya'nın Paris'i, Millet Kenti Müzesi'ndeyiz. Millet kalıntıları arasında dolaşırken bu kentte yaşayıp evrenin gizemlerini çözmeye çalışmış, felsefenin, fiziğin, astronominin, mimarinin dehalarıyla gelişmiş, kültür, sanat, bilim, ticaret hayatı ile zengin, entelektüel bir kenti hayal ediyoruz. Müzede Millet Antik Kenti'ne ait canlandırma Minos dönemi mutfağı M.Ö. 2000-1500 yılları arasındaki Minos dönemi buluntuları, Zeytintepe Arkaik Afrodit Kutsal Alanı buluntuları, Gacartepe Mezarı buluntuları vardır. Millet Antik Kenti'nden Didim Apollon Tapınağı'na giden kutsal yol buluntuları ve Apollon Tapınağı adak eşyaları sergi salonunda yer alır. Anadolu'nun Pompei'si olarak anılan Priene Antik Kenti, özellikle zengin evleri buluntuları Priene bölümündedir. Müze ziyareti serimizin 6. bölümüyle birlikte başladığımız müze görüntüleriyle birlikte antik kentte geçen birkaç mitolojik ve yaşanmış öykülere devam ediyoruz. Miletos ve Millet Kenti'nin kuruluşu. Girit Adası'nın efsanevi kralı Minos'un kızı Akakallis çok güzel bir kızdı. Tanrı Apollon bu güzel kıza sevdalandı. Kız da bu sevgiyi karşılıksız bırakmadı. Çünkü o da Apollon'a gönül vermişti. Ancak onların evliliğini Kral Minos onaylamıyordu. Buna karşın Apollon ile Akakallis evlendiler ve bu evlilikten Miletos adında bir oğulları oldu. Akakallis, Miletos'u doğurduğunda babası Minos'un korkusundan oğlunu ormana bırakmak zorunda kaldı. Çünkü babası torunu öldürmeye yemin etmişti. Apollon oğlunu kurtlara emanet etti ve bir süre Miletos'u kurtlar besledi. Daha sonra çocuğu bulan çobanlar onu evlat edindiler. Yıllar geçti. Miletos zeki, çok yakışıklı, güçlü, kuvvetli bir delikanlı oldu. Gerçek kimliğini bilmedikleri halde herkes onda tanrısal bir güç olduğunu görüyordu. Onun zekiliği, yakışıklığı ve davranışları dedesi Minos'un da dikkatini çekti. Kısa bir süre sonra onun gerçek kimliğini öğrendi. Daha önce onu da öldürememişti ama şimdi öldürmeliydi. Bunu sezen Miletos, amcası Sarpedon'un da öğüdü üzerine Anadolu'ya kaçtı. Menderes Nehri'nin yakınlarında deniz kıyısında kendi adını taşıyan Millet Kenti'ni kurdu. Sonra Menderes Nehri tanrısı Maindros'un kızı Kiene ile evlendi. Biblis ve Kaunos adında ikiz çocukları oldu. Miletos'un kurulduğu ve adını taşıyan bu kent zaman içinde gelişerek antik çağın en önemli bilim, kültür ve sanat kentlerinden birisi haline geldi. Milletler çeşitli yerlerdeki deniz kıyılarında 90'a yakın yeni kent kurdular. Bu öykü milletin kuruluşu yanında Anadolu ile Girit adasının ilişkilerini de anlatmaktadır. Gerçekten de yapılan bilimsel çalışmalarla Anadolu'nun Girit adası ile bir takım sıkı ilişkileri olduğu anlaşılmıştır. Ancak günümüzde Girit adasında da Miletos adlı bir kent bulunmaktadır. Milletin başına gelecekler. Argoslar kentlerinin kuruluşu için Didim Apollon Tapınağı'na danıştılar. Onlara verilen uzun yanıtın bir bölümü uzaklardaki Millet kentinin geleceğiyle ilgiliydi. Bilici şöyle diyordu. O zaman millet, ey belalar işçisi, o zaman birçokları için zengin bir şölen, parlak bir ganimet olacaksın. Kadınların eli geçecek, uzun saçlıların ayaklarını yıkayacaklar. Ve Didi, bizim tapınağımız, yabancı efendilerin malı olacak. Uzun bir süre sonra bilicinin söyledikleri doğru çıktı. Milattan önce 495 yılındaki Lade Deniz Savaşı'nın İyon Birliği'nin yenilgisiyle sonuçlanması üzerine Persler önce en büyük düşman olarak gördükleri Millet'e yöneldiler. Bilicinin söylediği gibi uzun saçlı olan Persler bu zengin kente büyük bir açgözlülükle saldırıp erkeklerini öldürdüler.
Kadınları ve çocukları tutsak ederek köleleştiler. Tutsak edilenler daha sonra Susa'ya gönderilip Dicle ağzındaki Ampe kentine yerleştirildiler. Miletten sonra hızla Didim'e geçip Apollon tapınağını ateşe vererek yaktılar ve tüm tapınak hazinesini yağmaladılar. Yetmedi. Tanrı Apollon'un tapınağının kutsal bölümünde bulunan ve tapınılan heykelini bile alıp götürdüler. Böylece Bilicinin yıllar önce milletlerin haberi olmadan söylediklerinin hepsi gerçekleşmiş oldu. Milletli kadınlar. Herodot'un tanımladığı gibi masmavi gökyüzünün altında en güzel iklimli yerde kurulan deniz kenti Milet'te Yunan işgalinden ve sonrasındaki göçlerden önce yerli halklar olan Lelekler ve Karyalılar yaşıyorlardı. Hiçbir sorun olmadan yaşam mutluluk içinde sürüp gidiyordu. Ne var ki M.Ö. 1050-1000 yıllar arasında kapkara bir bulut gibi ortalığı kaplayan Yunan işgali ve göç dalgasından Millet'te payına düşeni aldı. Artık huzur dolu günler bitiyordu. Kısa bir süre sonra yeni gelen göçmenler çok acımasızca davrandılar. Kentin tüm zenginliklerini yağmalamalarından öte büyük bir can kıyımına giriştiler. Kadın ve kızlara dokunmadılar ama beli bükük dede ya da kundaktaki bebe olduğuna bakmadan kentin tüm erkeklerini öldürdüler. Böylelikle kentin erkek soyunu yok edip kendi soyları sürsün diye geriye kalan kadın ve kızlarla evlendiler. Bu olaya çok kızan ve üzülen milletli kadınların belki fiziki olarak yapabilecekleri bir şey yoktu. Ancak onlar daha etkili bir yol bularak bu acımasızlara kendilerince en güzel cezayı verdiler. Tüm milletli kadınlar ağız birliği ederek yeni kocalarıyla kesinlikle aynı sofraya oturmama ve adlarını söylememe kararı aldılar. O günden sonra milletli kadınlar eşleriyle sofraya oturmadılar ve kesinlikle kocaların adlarını hiçbir şekilde söylemediler. Bu bir gelenek oldu ve kuşaktan kuşağa geçerek çok uzun yıllar sürdü gitti. Günümüzde pek çok olmasa da Anadolu'nun kimi yerlerinde kadınlar kocalarıyla aynı sofraya oturmazlar. Kocalarına adları ile seslenmezler. Çünkü ayıp kabul edilir. Acaba bu geleneğin milletli kadınlarla bir ilgisi olabilir mi? Yoksa bu eski bir Anadolu geleneği midir diye düşünmeyin. Milletli adamın emaneti. Sparta'da Epigedes oğlu Glaikos adında çok dürüst ve güvenilir bir adam vardı. Bir gün onun yanına Milet kentinden bir adam geldi. Ona dedi ki, "Ben Miletliyim. Senin doğruluğun ve güvenirliğin İonya'ya değin geldi. İonya bugünlerde pek çok tehlikeyle dolu. Sahip olduğum malların yarısını gümüşe çevirip tamamını sana getirdim. Şimdi bunları sana vereceğim. Şu madalyonun yarısını getirene bu gümüşleri teslim et." Glaikos adama emanetini canı gibi koruyacağını, gözünün arkada kalmamasını söyledi. Miletli adam elindeki ortadan kesilmiş yarım madalyonu ve gümüşleri ona teslim ederek gitti. Aradan yıllar geçti. Bir gün Miletli adamın çocukları Sparta'ya Glaikos'a giderek ölen babalarının gümüşlerini almak için geldiklerini söyleyip emaneti istediler. Ellerinde ortadan kesilmiş yarım madalyon da vardı. Bu işarete karşın Glaikos kötü duygularını tutsağı olarak gümüşleri vermek istemedi. Aradan çok zaman geçtiğini, böyle bir şeyi anımsamadığını söyleyerek şöyle dedi: "Söylediklerinizden hiçbir şey anlamadım. Elinizdeki yarım madalyon bana bir şey ifade etmiyor. Gümüşleri ben almışsam geri verirdim zaten.
Almadıysam size Yunan yasalarını uygularım. Bu işten vazgeçmeniz için size 3 ay süre veriyorum. Milletli gençler ne söyledilerse onu yola getiremediler ve çaresiz bir biçimde evlerine döndüler. Öte yandan Gloikos, Bilici'ye gidip bu emanet gümüşleri yemin ederek ganimet biçiminde sahip olamayacağı konusunda danıştı. Bilici ona şöyle yanıt verdi. Epikedes oğlu Gloikos tam vaktinde edilen gösterişli bir yemin bir ailenin çok işine yarar. Yemin et, madem ki doğru olanların da sonu er geç ölümdür. İhanet anadır, doğurur bir kız, atsız, elsiz, ayaksız. Ama gene de atılır. Yalan yere yemin edenlerin üzerine yolar, öldürür. Ama doğru adam ulusuna onur kazandırır. Özetle Bilici insanların yaşamları boyunca doğru olmaları gerektiğini, doğru bir adamın ulusuna da onur kazandıracağını, ancak kendisinin bu davranış ile hem kendi onurunu hem de ulusunun onurunu lekelediğini söylüyordu. Çok pişman olan adam tanrılara yalvararak bağışlanmayı istedi. Sonra milletleri çağırarak gümüşlerini teslim ettiyse de cezadan kurtulamadı. Emanete ihanetlik etmişti bir kez. Emanete ihanet etmenin cezasını soyunun sopunun kuruması ile ödedi ve adı sana unutuldu gitti. Geriye sadece önceleri onurlu olan adının yerini alan kötü adı kaldı.